Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mari muso ni ko da rasukuni, alhamdulillah, lenki radi. On ta tampini toujours, on a foire ke a di 29e foire chez Sissoko Habbatu Sauda. Wa foire o de ke be ga ɲaana sine su Sénégal, au CICES. An ga na CICES tirindi ta, foire ke wa no ŋa, an ga ni en face du pavillon marocain. An ga Sissoko Habbatu Sauda di soni ni no ŋa, a di yaxanu ngemunto, i go ŋa yere, machallah, a su wa na ke stand noxondi. Donc, lenki o di mani produit présenter, xa yaxa ŋa ke be gi n palle, ke ni fajura ɲa. Yanqe xalle ɲa ni. Ke, machallah, seytanu ga na an tampindi, an ga tu an tampi an pate ke noxondi, stress ŋa ŋa, dépression ŋa ŋa. Vraiment, an kori haju su na hana duyi. An ga santu na an korke di ti huwa wurno an korke noxondi, an pate ke noxondi. Vraiment, wa higabe, higabe jarna. An ga na ke kudu bane o tu. Na ro jini na yanqe tayi. An ɲi me ŋa duta yanqe ŋa, an ga santu na an pate ke noxondi, ho boga noxondi. Vraiment, ku benu tampintoni ga nta xenxene worondi, a wa ndemana xenxo ŋa. Vraiment, insomnie xote ŋa ɲa ŋa, an ga na yanqe ke ti, an xenxene a xolle ndumbe moxo. Machallah, Sissoko Habbatu Sauda ke bagandi, ke na yanqe xalle ɲa yi, a mini xallen xawo maxa, inchallah. Ke ŋa na dangi Sissoko Habbatu Sauda, yage ke catégorie ŋa be ɲa no maxa, yage ke a wakati 20 yage Sissoko Habbatu Sauda ga da bagandi 20 miel différents. O miel farke, ke be, alhamdulillah, a wa waten cu jarna ga ma ɲa kalle ŋa tenŋa o kuma ko, fare sallallahu alaihi wasallam, ke ɲa diga me ɲa nda ko. Machallah, Habbatu Sauda. Ke yage a ɲa ŋa yage ndo Habbatu Sauda ɲa ni. Habbatu Sauda nduro mpeti, i tunga be ɲa ni Sissoko ŋa na mélange a noxondi. Ke ite yan. Tension ŋa ŋa o, diabète wa ŋa o, noxodun kutu wa ŋa o, xodon kara wa ŋa, iman kara wa ŋa o, xodon ŋa te wa ŋa, ke ite a na suwa jarana, machallah. Na tinda ke ite o tu masaha, Sissoko Habbatu Sauda xallen peti, Sissoko Habbatu Sauda original, toujours. O ga ni sene o marque ke a ni Sissoko Habbatu Sauda. A ga nta ite su kama o xalle ti, Sissoko ni tencu. An ga na ŋari carton ku su kama, machallah, ite ke su kama, a di logo ɲa kara kama, parce que ay me andi ite ŋolli. Ite ke ma golli usine di, a golli ay me usine noxondi Sénégal, a na partager jamanen kutu noxondi, an daga France, an daga Amérique, an daga Espagne, an daga Portugal, an daga jamane su di, Sissoko Habbatu Sauda ite ke, il est produit au même endroit, c'est-à-dire il a produit Sénégal, ay mandi yo ken cu dabari a na distribuer kutundi. Ke yage hay ke na ti bina hunce ndo yage. Bina hunce ndo yage. Ke yage vraiment noxodun kutu ŋa na diga ŋa buru ŋa. An ke nda noxodun kutu nda diga ŋa estomac, mal au rein, mal au cœur, ho su ga ni noxondi. Ke ite wa sirono. An ke nta laxe ŋa timmi, an ta tu kota su an ga laxen bolo sunu, an ta tu ta giri timmi nayi. Ay, a ma giri no kusa giri estomac ke a di. Ke yage a wa sirono. An ta lemme ŋa busini baren kamma. Même sere xore, a wa tanjini. Ke ite an ga na o tu, o na secret kina ŋa, o na astuce kina ŋa. Ke su ga siki moxo be, vraiment, Sissoko Habbatu Sauda, ite ŋa be ɲa ni ke ite a wa kame wate jarana. Donc, xari ka toyo wa foire ke noxondi. Foire ke wa yere ma le 31 décembre ou au 7 janvier peut-être, inchallah. Xa na ri i tuncu o maxa promotion. Ke miel menthe be a kin kitendi, Sissoko Habbatu Sauda, a da gabe ɲa dabari. Sere su ga ri ke stand, an ga ro maxa Sissoko Habbatu Sauda, an ga ke yage temme. Et sere su ga ra ke yage temme, en général, an ta tele an ga ma xobo, an jonko ma xoto. Ke changement climatique be ga di jamane su, c'est-à-dire mule lohone, kata ŋa sa xawrondi, an na kutu bane mini, soxuba ŋa kutu bane, vraiment, an ke nta tampini mule ke noxondi. Estomac ŋa te ŋa ŋa, asthme ŋa ŋa, texuye ŋa ŋa, problème respiratoire ŋa ŋa, ke yage mundu an na mini. Kada hayi n kiteni, Sissoko nda échantillon ga be ɲa dabari, sere su ga ri foire ke noxondi, an da ŋa échantillon ŋa tele. Xa ro sagata, inchallah, o en face du pavillon marocain. Xa ga ro foire ke noxondi, xa na ti pavillon marocain, an ga kiɲe pavillon marocain, an ga Sissoko Habbatu Sauda standing Allah, inchallah. Wa ke ɲa ni mare musoni ko da xa sukuni, o na ti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.